Masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs, gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, klase sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula Grade 1 hanggang Grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula ika-9 ng umaga hanggang ika-7 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro, ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto, kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Hello! Tumutuk at manigaral, kabiasnan, tuneng miral, karing kalupa mung kayanakan, matenakan Kapampangan a magaral. Masaya at magrasyang aldo pu kekayu ngan, ikayu ngan pung manalbe kening ETUlay online tutorial. Pasibayu pu, aku pu i Tutor Mariet, talaturu pu ning Santo Domingo Elementary School, Minalin District. At aku pu ing kayantabe da ring anak a Kapampangan a magaral pa, keng pung kaduang gradu. So, ing kekayu pung talasuyu, makasadya ya pung sumaup king kekayung pamagaral, kapamilatan ning online platform ning DepEd o mas kilala king lagyung ETUlay. Ing ETUlay, metung yang paralan ban asopan ding kayanakan, lalung-lalu na ring anak a Kapampangan, ban mas antindian de ing lisyun atyu king karelang module. Ngeni pung kaurasan, ing maging kayabe ku pu ngeni i tutor, ing kekami pung program head ning MTB-MLE, i Tutor RJ pu. Ayan pu. Ay, ini pu, pakilala ke pu ing kekaming tutor head, program head na pu ning MTB-MLE, ing matenakan at masipag, i Tutor RJ. Palakpakan tayu pu, mayap a oras pu, Tutor RJ. Yes pu, mayap a oras pu, mayap a abak pu, Tutor Mariet. Ampo kareng pung kaluguran tamu king mabilug a probinsyang Kapampangan, mayap a abak pu, mayap a oras pu. Ne, kumusta kayu pu? Kumusta kayu pu, Tutor Mariet? Ne, yaku pa pu ing akayabe na ngening Tutor Mariet king kekatamung pamanigaral o online tutorial. Ne pu, Tutor Mariet? Opu, Tutor RJ, medyu mekaya pu ing kakung internet. Saglit pu. Ayan pu. Ayan pu. Medyu mewala ing ere. Okay pu. So, dakal pung salamat, Tutor RJ, king pamanantabe yu pu kanaku ngening aldo. Uling pung kekatamu pung kayabeng mag-tutor, i Tutor V, masakit pu. Sana pu patuloy talang panalangin, kambe na pu ning kayang pamilya. Sana malagwa na la pung kumayap king karelang nanumang kapanandaman da pu. At makanta mu rin pu kang Tutor Ja, e ya pu pwede ngeni, pauli na pu ning atin lang evaluation king SBM. Good luck pu, Tutor Ja. Mayap a oras pu kekayu. Ayan, Okay pu. Tutor Mariet, balu ku, makasadya na la reng kekatamung kayanakan, pengari ampong kalupa tamung tarturu king kekatamung pamanigaral. Anya, umpisan ta ne pu, Tutor Yanyan. Ay, Tutor Mariet. Opu. Ngeni pung aldong iti, masaya ku pu, ban abayan da kayu king pangkabiasnang oras a patungkul king asignaturang Mother Tongue-Based Multilingual Education. O ausan tamu pung MTB MLE para king kaduang gradu. Bayu ke pu umpisan, malyari ye pu i-like o kaya i-heart ing video ngeni, at mas malyari ye pung i-share. Ita pu, mas dakal lang makabalu pu king platform ngeni at makapakiabe pu, ne? Ngeni, opu, ngeni pung aldo iti, ing kekatamung panigaralan, hangu ya pu king module na pu ning SDO Pampanga. Ne pu. Ing pamangilala tustung a mangamit karing salitang panlagyu king amanung Pilipinu santalang pangalan. Okay pu. So, ini pu, e bu ya, kapamilatan na pu ning kekatamung writer, i Ma'am Ruth Pabustan, taga Santa Rita Elementary School ya pu, Minalin District, kadistrito ke pu. Anya pu, kilala ke pu i Ma'am Ruth. Dakal pung salamat, Ma'am Ruth. Siyempre pu, pasalamatan taya ing kekatamung SDO ning Pampanga, king pamamuna na pu ning kekatamung malugud SDS, Sir Edgar C. Domingo. Mayap a oras pu, sir. Anti mu rin pu king kekatamung editor, kayabe ke pu, i Ma'am Cherry Binluan, ing kekami pung EPS ning MTB MLE ning SDO Pampanga. Mayap a oras pu, Ma'am Cherry Binluan. Dakal pung salamat. Ngeni pu, pakiramdaman taya pu ing kayabe ku pu ngeni aldo iti, i Tutor RJ, ban sabian na pu ing paintungulan tamu king lesyun a ini ning paruminggung. Yes pu, atyu tana pu king week 5 na ning kekatamung online tutorial o pamanigaral. King tutorial a ini, asahan da kang mumuna, akikilala ring panlagyu king telatag o kaya king panyalita. King kadwa naman, ababasa lang ustu ring panlagyu ampon ikatlu, Abibie at asusukat king metung a telatag o panyalita gamit ding panlagyu. Apin pu ring kekatamung MELC, deng ausan dang most essential learning competencies na keng kekatamung ikalimang Domingo. Ne po, Tutor Mariet? Opu, Tutor RJ. Greet tala pa pu ring kekatamung tagapanalbe. Mayap a oras, Rain Daniel, Grade 2 Matapat. Estudyante pu ini, mag-aral ya king Santo Domingo Elementary School. Ing principal mi pu, Ma'am Melanie Muñiz, mayap a oras pu, ma'am. Anti mu rin kang Ariel Bondoc, Grade 2 Matapat, estudyante ke rin pu, Sir RJ. I Jensen Is, mayap a oras. Kyrie Anthony Carlos, mayap a yabak mu naman pu. Cassandra Marie Sabado, mayap a yabak. Jensen, Sak Tonggol, i Stella Beatriz Tonggol, Grade 2 Matapat, mayap a oras. Anti mu rin kang Ma'am pamanigaral. So, bayu tamu pu munta king kekatamung lesyun, balikan tala pa pu retang kekatamung abalu last week. Lawen ku pu nung atandanan yu la pa. So, anya pung milabasang Domingo, deni pu ring kekatamung apanigaralan. Balu, abasa lang pamanintindi ding salitang atin kambal katinig o makikatni o kaya cluster ampon diagram. King amanung Pilipino, ausan tamung kambal makikatni, apin deng kambal salita. Ne pu, ampo retang consonant cluster. Amanwan tamu king English o diagraph. Dening amanu deni, potang basan la or yagkas la, metung la mu tunog, pero wala letra. Pero anya pin inaus da lang kambal. Okay, kaybat na nita, abasa ing tekstung masikan, asiking level 95 to 100 porsyento, at abasa ing tekstu na ating gustung bilis, at abasa ing tekstu at king ating ustung intonasyun, ekspresyun, at bantas nung kailangan. O rin pu, Sir RJ, ing kekatamung abalu last week. At ing kwentung abalu da, pemagatan yang Ing Bie Kanita na sinulat neng Ma'am Lelia. Keni pung kwentu ngeni, nanu la pamu pu retang aduang amanung ginamit de e kambal makikatni. Lawen tanu mu pu ring kekayung pakibat. Okay, mayap a yabak pu, John Carl Miranda, from Cabalantian, Bacolor. Ay, mayap a yabak pu, Ma'am, kamusta ning kekatamu pung writer na ning module tamu pung gagamitan ngeni. Mayap a oras pu, Ma'am Ruth. Okay. Happy morning pu, Ma'am Mary Ann. O, sinabi na pung, ay, Kyrie Anthony, talagang magaling ini, palagi yang manimuna karing king pamanyagu. Prutas pu. Okay, nanu pa? Bukud king prutas, adwa la ring amanung ginamit karing kambal makikatni ken. Wow, i Jensen is simple ampon prutas. Very good. Kagaling da pu ring kekatamung magaral Kapampangan pu, ne? Palagi la pung present. Okay pu. Kyrie Anthony, sinabi niya rin pu, simple pu. Okay, correct. Okay. So, reta pu, retang aduang amanung ginamit a kambal makikatni. King amanung Filipino, retang kambal salita. O kaya, king English, consonant cluster. or diagraph. Okay? So, reni mitituki yang letra at ing tunog da metung yang king kekatamung daramdaman. So, balu ta ne pu ini, king kekatamung bayung lesyun ngeni. Okay pu, subukan da kayu pu nung agawa ye pu ini. Kumpletuan la ring panyalita gamit ding makatuking panlagyu king lalam. Isulat ing balang pakibat king lawen ku nung atatandanan yu pa retang panlagyung penigaralan yu, atyu kayu king mumunang gradu. Dening panlagyu ren ausan tamung pangalan. Okay. So, akakit yu na la ring makalitratu tamu. O, reni reng gamitan tamu, ban kanita makumpletu ing kekatamung panyalita. Ing mumunang litratu, sampalok. Kadua, piyesta. Katlu, talaturu. Kapat, asu. At ing kalima, ospital. Makasadya na kayu king kekatamung mumunang pagsubuk? Sige pu, pakit ta ne pu, Tutor RJ. Ing mumunang kutang. Ding narsis at doktor, dakal la pasyente king, pilinan ye pu karetang limang litratu at amanu. Sige pu, kabang mamili kayu, lawen tamu pu, tapos pa-good morning keni. Oh, hello, good morning, Alden. From Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Teacher na pu, aku pu. Talagang avid fan da ku, estudyante. So, atin tana pung iba king kekatamung mumuna. Sabi na pung Denzel, ospital. Sabi na pung Prince Alden, ospital. Cassandra, Rain Daniel, Kyrie Anthony, John Miranda, Prince Alden, ospital mu rin pu ing karelang pakibat. Jack Mercado, ospital pu. Okay pu. Good morning pu, Lisel Velasco. Prince Jojo, ospital. Kyrie Anthony Carlos, ospital pu. Sa Tonggol, ospital pu. Sir RJ, reveal ta ne pu ing kustung pakibat. Akwa de pu ne, ing pakibat pu, ospital. Basan ke pu ngeni ing buung panyalita. Palakpakan yu pu ring kekayung sarili, akwa ye ing pakibat. Ding nurses at doktor, dakal a pasyente king ospital. Nanu ya mung panlagyu ing ospital? Lawen ku na mu kung balu ye. Sige na mu. Lawen tala. Nung balu de, nung nanu yang panlagyu ini, panlagyu ya bang tawag, panlagyu yang Ayan, Tutor Mariet, atin na ku pung aakit ketang pakibat at keta pung kutang yu. Sabi na pung Cassandra Marie Sabado, Zach Tonggol, Ariel, Prince Alden, sa pakibat da pu, lugar. Kagaling da pu ing kekatamung. Good morning po. Yes po, medyo Tutor Mariet, wala pu siguru keng ere, uling pu sigurung mayna. Yan po. Sige po, munta tana pu king kaduang kutang. Basan ke pu ing kadua. Areni pu pa rin pu ring kekayung pipamilinan, sampaga, piyesta, talaturu, asu, ospital. Kadua, masaya king dalan, Dakal a taung migsadya king blank o king gulis. Ulitan ke, masaya king dalan, dakal a taung migsadya king blank. Nanu ya pu ing kekayung pakibat? Laya pu, kabit taya king kekatamung comment section. Ali ye pu kakalingwan didinan bilang number 2, ne pu? Kaduang bilang. Sa atin na ku pu bang aakit king kekayung pakibat? Dinan taya pu, sabi na, number 2, piyesta, sabi nang Prince Alden, masaya king dalan, dakal a taung migsadya king. Cassandra, sabi na piyesta, sabi na rin Amelia, piyesta, sabi nang Zach, piyesta. Halos piyesta, kerakalan pu, ing pakibat yu, piyesta, kaya ing ustung pakibat, piyesta. Masaya king dalan, dakal a taung migsadya king piyesta. Katlung bilang pu, dinan taya pung bilang, ne, maganaka at masipag ya ing kekaming blank. Ulitan ke, maganaka at masipag ya ing kekaming blank. Aren pa pu kayung ipamilinan, ne, Tutor Mariet, ipapamilinan pa rin, sampaga, piyesta, talaturu, asu, ospital. Gusto ku pu ba, Tutor Mariet? Atyu tana pu king katlung bilang, Tutor Mariet. Ayan, siguro pu medyo magkasakit ya pa pu keng internet na i Tutor Mariet. Ayan, aakit ku no pu reng katlung sagut da. Talaturu, sabi nang Prince Alden, Brenly Garcia, Rain Daniel, Kyrie Anthony Carlos, Ariel, John Carl, ing pakibat da pu is talaturu. Maganaka ampon masipag ya ing kekaming talaturu. King katlung kutang. Next, kapat pung kutang. Basan ke pu. Basan ke pu ing kapat. Malutu ya ing blank nang Mila king pasu. Nanu ya itang atyu keng pasu nang Mila? Malutu ya ing blank nang Mila king pasu. Kapat a bilang pu yan. Sabian ing bilang ampo ing kekayung pakibat. Ne pu, Tutor Mariet, kapag okay na kayu pu, sabian tamu mu pu. Ayan, atin na kung aakit. Ayan, nanu ya pu ing kekayung pakibat king kapat pu? Ayan, atin na kung aakit, ne, king comment section, sampaga, sabi nang Rain, Brenly, Prince, Kyrie, Cassandra, Amelia. Ing pakibat da pu is sampaga. Lawen taya pu ing ustung pakibat king kapat, malutu ya ing sampaga nang Mila king pasu. Ayan, kagaling da pu ring kekatamung kayanakan. O, kagaling da pu, Tutor RJ. Mapuputut ku pu ata, ne? Maina ya pu ing internet ku, pasensya na pu. So, munta tana pu king kalima. Memulayi ya ing mabilis ing blank king dalan. Ninu kaya itang memulayi? Sige pu. Happy na pu ing pinaka-last tamung pamanyubuk ini king kekatamung mumunang pagsubuk. Ayan pu. So, lawen tala pu ring karelang pakibat. King number 5, asu pu, sabi nang Rain Daniel. Jensen is asu pu, Sak, asu, Sherlyn Mendoza, asu, Jad Car Miranda, asu, Ariel, asu, Amelia Timoteo, asu. Okay. So, i Atasha, asu pu, Cassandra, asu pu. Ayen, asu pu. O, Doc RJ, i-reveal tane pu ing pakibat king kekatamung number 5. Halus ing karela pung pakibat, asu. Galing. Palakpakan yu pu ring kekayung sarili. Kagaling yu pu, ne? So, antindian tala pu at balu talang pakibatan ding kutang. Ngeni pu, oras na ning kekatamung pamamasa. Sabayan yu kung magkanta. O, makasadya na kayu? The Tutor RJ, sabayan yu ku pung magkanta. Ready? Sing. Oras nang mamasa, mamasa, mamasa. Oras nang mamasa king kwentu tamu. Lukluk kang masalese, masalese, masalese. Lukluk kang masalese, talnan me ing libru. Gamitan la ring mata, ring mata, ring mata, gamitan la ring mata, mula kay lipawanan. Ibuklat ya ing asbuk, ing asbuk, ing asbuk, ibuklat ya ing asbuk, mamasang masikan. Okay po. So, makasadya na ko pung makiramdam king kekatamung kwentu ngening aldo iti, Ing pamagat na ning kwentu tamu, ing kebaitan nang Milo. Okay. Balu ku, excited kayu patse pisasabian taya ing kebaitan, ne? Lawen taya makananu neng sinelebrate Milo ing kayang kebaitan. Ini sinulat neng Ma'am Ruth Pabustan, ing kekatamung ginawa king module. Ing kebaitan nang Milo. Masaya yang mibangun i Milo at maranun yang tinikdo ban munta pisamban at simba. Maili at pane yang makatiman kabang mibablas ya, uling pakialungan ne ing sese nang pusa. Doc RJ, pakipindut pu banta akit de pung masalese. Okay pu. Yan. Tuloy ku ne pu. Pesulud neng ima ing imalan a paburitu nang Milo. Aseli ra, anyang milabas a Pasku. Kabang lalakad la papuntang pisamban, apasinan de ing mestra nang Milo. Ne? At siniklod ya. Bigla nang sinabi ning kayang ima, "Kukumbiran da kayu pu. Magpasyal kayu pu king bale at makiabe king selebrasyun ning kebaitan nang Milo." Malagwa yang mekibat ing mestra at sinabi na, "Dakal pung salamat. Sige pu at magpasyal ku." Matula nang dimdam Milo ing pamisabi nang ima at ning mestra na. Kauli na bale, masaya nang pegselebran ing aldo ning kebaitan na, kayabe ring keyang kaluguran. Meyari ing kwentu tamu, aburian ye ba ing kwentu tamu ngening aldo iti? Awa. O. Okay pu. Ngeni pu, lawen ku kung mekiramdam kayung masalese king kekatamung kwentu, pakibatan tala pu ring makatuking kutang nung antindian ye ing kwentu tamu. Mumunang kutang, ninu ing anak king kwentu? Lawen ku na mu nung balu ye ing anak king kwentu. O, isulat yu ne ing kekayung pakibat. Okay, sabi ng Saktong Goal, Milo. Sabi ng Is, Milo pu. Sabi ng Arcel of Brenly Garcia, Milo. Sabi ng Cassie, Milo pu. Sabi ng Kyle Anthony, Milo pu. Sabi ng Rain, Milo pu. Ayen, Milo pu. Okay. Lawen taya pu ing pakibat, Tutor RJ. Kagaling da, palakpakan tala ring king mekasagut kareng king kutang tamu king mumunang bilang. Ngeni naman, munta tamu king kaduang kutang. Nanu ya ing kaduang kutang? Nukarin la muntang ima? Maranun yang miniblas ne, pepiblasan neng ima, no? Munta la nukarin? Sige na mu, nanu ya mu ing pakibat yu? Lawen taya nung mekapakibat na kayu. Pisamban pu, sabi ng Jensen Is, kabilis nang makibat Jensen Is. Okay, reng pang aliwa, pisamban pu, sabi ng Saktong Goal. Kyrie Anthony, pisamban pu. Cassandra Marie, pisamban pu. Kagaling da, Doc RJ. Ustu ya ba ing karelang pakibat? Awa, kagaling da, palakpakan ye ing kekayung sarili. O, ngeni naman, ing katlu tamung kutang. Nanu ing pakialungan na? Nanu yang animal ing pakialungan nang Milo kabang mimiblas ya? Lawen ku na mu nung atandanan ye. Sige, lawen tala ring kekayung pakibat king comment section. Sabi ng Rain Daniel, pusa pu. Sabi ng Saktong Goal, pusa pu. Sabi ng Lisel, itang nandin siguru ing kayang pakibat. Sabi ng Kyrie Anthony, pusa pu. Sabi ng Brenly, pusa pu. Sabi ng Kyrie Anthony Carlos, pusa pu. Kagaling da pu, ne? Sabi ng Cassandra, pusa pu. Okay pu. Tutor RJ, nanu ya pu ing kekatamung pakibat? Kagaling da, pusa. Biasa la pung makiramdam, ne, Tutor RJ, deng kekatamung kayanakan a Kapampangan a magaral. Ngeni pu, ing pang-apat a kutang, nanu ing pagselebran da? Obat simba ya i Milo ampo i Mana, kaybat menyulud yang ba itang kayang paboritung imalan. Nanu ing okasyon? Nanu ing kaganapan? O, lawen tala reng kekayung pakibat. Good morning pu, Heidelin Balayan. Pa-good morning ya pu kekayu, Tutor RJ. Yes, ing sabi ng Jensen is kebaitan. Sabi ng Ayen, kebaitan. Sabi ng Sak, kebaitan pu. Sabi ng Kyrie Anthony Carlos, kebaitan pu. Okay, sabi ng Mary Grace, ita pang nandin ng pakibat, meleche ing kayang pakibat. Sabi ng Kathleen Claire, kebaitan. Sabi ng Arcel, birthday. Awa. Sabi ng Cassandra, birthday pu. Sabi ng Lisel, kebaitan pu. Doc RJ, nanu ya pu ing kekatang pakibat king number 4? Kagaling da! Kebaitan! Talagang magaling la reng kekatang anak a magaral a Kapampangan king kaduang gradu. Palakpakan tala pu. Ngeni ing kalimang kutang tamu. Nanu ing pesulud nang ima kang Milo? Anyang sinimba la? Ini seli de pa anyang milabasan a Pasku, paboritu neng Milo ini. Nanu ya kaya ing pesulud nang ima kaya? Lawen tala pu, Doc RJ, nung atin na pung sinagut. Sabi na pung Rain Daniel, malan pu. Sabi ng Kyrie Anthony Carlos, malan pu. Sabi ng Adwaya, sabi ng Is, imalan pu. Sabi ng Brenly, imalan pu. Kabilis da pung sagot, ne pu. Sabi ng Kanyel Rave, ay, itang nandin. Okay, imalan pu, sabi ng Cassandra. Okay pu. So, Doc, Tutor RJ, nanu ya pu ing kekatamung pakibat king kalima? Ustu ya ba ing pakibat da? Sabi da pu, imalan. Okay. Ustu ya pu ing pakibat da. Imalan ya pu ing pakibat king number 5 question. Ngeni pu, munta tana pu king kanam a kutang. Nung ika i Milo, nanu ing panamdaman mu king aldo ning kekang kebaitan? At bakit? Di ba, pag mag-birthday tamu, nanu ing panamdaman yu potang pagselebran ye ing kekayung kebaitan? O, lawen tala ring karelang pakibat. Sabi ng Brenly, masaya pu. Awa, siyempre masaya, ne? Nanu pa? Sabi ng Kyrie, masaya pu. Sabi ng Rave, itang nandin ng pakibat yang sinabi na. Sabi ng Cassandra, masaya pu. Okay, sabi ng Atasio, masaya pu. Sabi ng Jensen, masaya pu. Sabi ng Prince Alden, masaya pu. Okay, sabi ng Amelia, masaya pu. Sabi ng Sak, masaya pu. Okay. So, halos pu ing karelang pakibat, Tutor RJ, masaya. Ika pu, Tutor RJ, pota pung kebaitan mu, masaya kayu pu ba? Opo, Tutor Mariet, masaya ku hanggang minsan, makatagpaan ng banwa na meg-birthday tamu, meg-celebrate tamu birthday tamu na pandemic, ne, masaya pa rin uling atyu tamu pa rin, atin tamu magkasakit. Hello po, Tutor RJ. Yes po. Daramdaman ku po, Tutor Mariet. O, halos pu ing pakibat da, masaya la pu king aldo na ning karelang kebaitan. Okay pu. Ngeni pu, ituloy ta ne pu ing kekatamung lisyun. Okay, surian tala reng kekayung pakibat. Nanu ing apansin yu karing kekayung pakibat? Okay, itang mumuna, ing pakibat, Milo. Kadua, pisamban. Katlu, pusa. Kapat, kebaitan. Kalima, imalan. Nanung aus tamu kareng amanung deni? Ausan talang nanu? Tutor RJ? Hello po, Tutor RJ? Ayan. Babasa ku na la pu ring pakibat da ring kayanakan tamu, ne pu, babasa ku na la pu ring pakibat da panlagyu, Hello po, hindi po ba ako dinig? Dinig po. Hindi po ba ako naririnig? Hello po, Tutor RJ. Yan po. Okay po. So, nanung aus tamu karetang panlagyung or amanung Milo, pisamban, pusa, kebaitan, imalan, ausan talang panlagyu, ne? Ausan tala rening panlagyu. Pwedeng ing panlagyu, pwede yang panlagyung tau, panlagyung bage, panlagyung animal, panlagyung lugal, panlagyung kaganapan o ausan tamung kapalyarian, o kaya panlagyung okasyon. Ngeni, dinan da kayung ulit pagsubuk, ne? Lawen ku kung balu yu la reni. Isulat nung panlagyung tau, bage, animal, lugal, o kaganapan ing papakit ning makalitratu king gulis. Makasadya na kayu, Tutor RJ? Pakit ta ne pu ing mumunang kutang. Okay pu. So, ngeni la pa pu ring aliwang comments da ring kekatamung tagapanalbe. Medyo mayna pu ata ing signal tamu. Okay pu, Tutor RJ, pakit ta ne pu ing mumunang litratu king kekatamung pagsubuk. Ayni pu, Tutor Mariet, aakit da ne pu ing mumunang litratu. Ne pu, king screen pu, gustu ku pu ba, Tutor Mariet? Nanu ya kaya ining Okay pu. So, ing mumunang litratu, palto ta ne pu, Tutor RJ. Okay pu. Mayap a oras pu kareng egana-ganang manalbe king kekatamung FB Live online tutorial king MTB MLE kaduang gradu. Okay, makasadya na kayu pu king kekatamung pamanyubuk? Okay pu. So, nanu ya pu lagyu? O nanu ya pu panlagyu ing mumuna tamu pung litratu? Pakisulat pu ing kekayung pakibat king kekatamung chat box. At basan ku la pu ring kekayung pakibat. E ya pu ata makiabe ing kekatamu ing internet, ne pu, Tutor RJ? E pu makiabe. So, ing kekatamu pung pakibat king mumuna, apin pu ing O, ala pu kanung makalage picture keng kekatamung screen. E de pu akakit ing litratu keng kekatamung screen. Tutor RJ, medyu maina ya pu ata ing internet na pung Tutor RJ. Ala pung picture, sabi da pu. Ay, ayun po, ing kaduang litrato po, akakit ne po ba ing kaduang litrato? Tutor RJ, pakipakit pu ing litratu. E de pu akakit ing litratu, ninanu ya pu kaya ing internet na pung Tutor RJ. Mewala ya pu ing kekatamu pung kayantabe. Atyu ya pu i Tutor RJ, mewala ya pu, mewala ya pu atang connection, Tutor RJ. E pu ata lulto ing kekatamung litratu. E de pu kanu akakit. Ala pa pung picture. Ala pa pu kanung picture, Tutor RJ. Nanung milyari pu? Maina ya pu siguru connection. Kaya pu? Pero kayanakan, daramdaman yu ku pu ba, kayanakan? Kareng kekatamung live viewers. Hello pu, Tutor RJ. Maina ya pu ata ing connection tamu. Hello pu. Daramdaman yu ku pu? Daramdaman yu ku pu, ma'am? Hello pu, sir. Mewala ya pu ata ing connection tamu pu. Excited la pa mu pu reng kekatamung kai. Ala la pu kanung akakit a litratu. Hello pu, Tutor RJ. Hello pu, hello pu. Naririnig pu ako? Dinig pu ako, ma'am. Mewala ya pu ata king studio i Tutor RJ. Atyu ya pu, pero maina ya pu ing internet na pu ata. Ali da pu kanu daramdaman. Wala pung picture. Ayan pu, daramdaman da na ku pu, ne, deng anak, daramdaman da na ku pu kanu. Ayan, pasensya na pu. Ing kaduang litratu pu, atyu na pu king screen, to our director pu, patingin pu ng ating screen, to our director pu. Hello pu. Hello pu, Doc RJ. Ayan pu, ayan pu. Nawawala pu kayo. Ala pung picture. Pasensya na pu, nawawala kami. Medyo maina ya pu ing internet. Mewala ya pu ata ing internet connection tamu pu. Daramdaman da ko pu. Tutor RJ pu, maina ya pu ing internet na pu. Opu. E taya pu akakit ing picture ne pu. Amu pu mangai ku pung paralan. Putut-putut pu ing boses yu. Ay, e ya pu mekiabe ing internet tamu pu ngeni. Pasensya na ko pu. Pasensya na kayu pu. Mawawalan tamu pung internet. Ne pu? Ayan, pero makanyan pa man, makanyan pa man pu. Choppy ya pu at alang picture, sabi na pung Sak Tonggol. Mewala ya pung internet tamu pu. Ayan, good morning po, Hello po, Tutor RJ. Sabi ng Lizer. Ayan, okay na po ba yung audio ko? Naramdaman na ako po ba? Hello po, good morning po. Good morning po, Ma'am Lisel Velasco. Good morning po kekayu. Maina ya pu ing connection. Pasensya na kayu pu, me mawawalan connection pu ngeni. Uling pu sigurung kaybat na ning bagyu, ne pu, ne? Kaya mewalan, e masakit ya pung internet tamu pu ngeni, putut-putut ya pu. Opu. Sabi na pung Kathleen, putut-putut pu. Opu. Kasi pu, maina pung internet, e tamu pu aiwasan ita. Ne pu? Pasensya na kayu pu, putut-putut ya pu ing, ayan. Atyu ne ing kaduang litratu. Nanu ya yan? Nanu yang panlagyu yan? Ing kaduang litratu. Nang aus tamu? O, yan. Akakit yu ne pu ing litratu tamu king pangadwa. Okay, okay na pu ing boses? Mayna pu ing connection pu, e. Pasensya na pu. Ayan, sabi ng Jensen is animal pu. Sabi ng Daniel, animal pu. Sabi ng Sak, animal. Sabi ng Brenly Ann, animal. Sabi ng John Carr, ayup. Ayup ya ba? Bird ya ba, anak? O, sabi ng Amelia, animal pu. Sabi ng Rave, kalabaw. O, nanu ing kalabaw? Nanu yang panlagyu ing kalabaw? Okay. O, Tutor RJ, reveal yu ne pu ing pakibat. So, dakal pung mekibat, animal ya pu kanu ing makalitratu. Yes. Opu, karakal pu sinagut na animal ing makalitratu. So, palakpakan yu pu ring kekayung sarili, uling akwa ye pu ing ustung pakibat. Ing aus tamu pu kanyan, panlagyu yang animal. O, ing keng pu, o, susunod pu, ing susunod tamu pung litratu, paltunan ne pung Tutor RJ. Okay pu, thank you pu. So, katlu pung litratu. So, halus ustu la pu ring karelang pakibat. Ne? Ing aus ta kanyan, animal. O, ing susunod tamu pung litratu, Tutor RJ, ing pangatlu, nanu ya ing kekatamung pangatlung litratu? E ne naman ata bisang lunto pu. Ayan pu. Okay pu. Medyo mayna ne naman pu ata ing kekatamung internet. E ya pu mekiabe, uling pauli na pu ning kayi, ne? Ba, tamu pa pu kasing mekaranas bagyu, anya, deng internet connection pu kanyan, medyo mayna la pu. Mengakayi la pu kanyan king uran, ampo pung angin. Ne pu? So, pagpasensya yu na pu ing kekatamung connection, medyo mayna ya pu ngening aldo ngeni. Next pu, Tutor RJ. Mewala ne pu ing kekatamung kayantabe, medyo mewala ne pu kaya siguru itang kayang internet, ne pu? So, ing pisasabian tamu pu ngeni, apin pu reng panlagyu, ne pu? Ring panlagyu, pwedeng panlagyung tau, panlagyung bage, panlagyung lugar, ne? Panlagyung animal, kapalyarian, pwedeng panlagyung kaganapan o okasyon. Na gagamitan tala reni king metung a panyalita, ban kanita mabuu at mirinan yang kumpletung kaisipan. Hello pu, Tutor RJ? Mayna pu ing kekatamung connection, ne pu? Pasensya na kayu pu. So, reni pu, ing kekatamu pung pisasabian patungkul ya kareng panlagyu. So, pakatandanan ye pu, ne? Panlagyu, king amanung Filipino, ausan tayang pangalan. Maaring pangalan ng tao, bagay, lugar, hayop at pangyayari. King Kapampangan, ausan tayang panlagyu. Panlagyung tau, animal, bage, kaganapan, kapalyarian o okasyon. Ne pu, Tutor RJ? Magkasakit ya pu talaga i Tutor RJ king kayang connection. Opu, ala pa pung picture. Opu, mewala ya pu. Pasensya na pu, mewala ya. Medyo mayna ya pu keng ing kekatamung internet connection. So, antabayanan taya pu ing i Tutor RJ. Nung ali taya man pu ayantabayanan, makiramdam na kayu mu pu kanaku. So, dapat tamu pung, o reni pu reng dapat tamu pung tandanan. Ne pu? Ing kekatang lesyun ngening week 5, apin pu ing pamanintindi karing panlagyu, o rening gagamitan tamung panlagyu, ban kanita mabuu ya, ne? Mabuu ya ing panyalita. Rening panlagyung areni, kikilalanan tala at gagamitan tala, ban kanita mabuu ya ing kekatamung gagawang panyalita o king amanung Pilipino asan tamung pangungusap. E ya makumpletu ing metung panyalita nung e tamu gumamit panlagyu. Deng panlagyu, malyari lang panlagyu ning tau, panlagyu ning bage, panlagyu ning animal, panlagyu ning kaganapan o okasyun o kapalyarian. Ne po. So, bayu ku pu magpaalam kekayu, sorry pu, mewalan tamung connection keta pung presentation. Uling atyu ya pu kang, maina ya pu kanu ing internet nang Sir RJ. Manyad ya pung pasensya. So, tandanan tamu pu, ing lisyun tamu ngeni, tungkul ya king panlagyu, apin pu ring amanu o salitang patungkul karing lagyu ding tau, bage, animal, lugal, kapalyarian, o kaganapan o okasyun, gagamitan la reni king metung a panyalita, ban mabuu at mirinan yang kumpletung kaisipan. Halimbawa pu, lagyung tau, talaturu, lagyung bage, libru, lagyung animal, asu, lagyung lugal, eskwela, lagyung kaganapan, bulan ning nutrisyon, kebaitan, Pasku, bayung banua, o ren pu ring alimbawa da ring kaganapan, kapalyarian, o okasyun. Ngeni pu bayu ku pu magpaalam, ing kaku pung pabakal king aldo iti, apin pu ini. O, kalupa na pung Milo, magpasalamat king aldo ning kebaitan, king Ibpang mayupaya, kekatamu miglalang. Dakal pung salamat king pamanantabe na pu ning kekatamung program head, i Tutor RJ pu ning MTB-MLE, buung MTB-MLE ya pu ing kekaming program head. Masipag ya pu yan at matenakan. Manyad ya pung kapagpasensyan, uling mewalan ya pung internet. At e tamu pu aiwasan ing mawalang internet, ne pu? So, dakal pung salamat king kekayung pamakiabe. Sana pu king tutuki pang Miyerkules, akit da kayu pa rin pung manalbe at makiabe king platform tamu pung ETUlay Online Tutorial ning MTB-MLE kaduang gradu. Aku pu, i kekayung tutor, Tutor Mariette, na pu ning Minalin District ning Santo Domingo Elementary School, makasadyang sumaup kekayung kayanakang Kapampangan na dapat tamung pag-aralan ing kekatamung amanung sisuan. Ngeni pu, ita pung sadya ming papakit kekayu nung bisa kayu pung mag-suggest, pwede kayu pung sagut ketang link, ne pu. Ita pung sadya ming papakit potang mayari ne pu ing kekaming program. So, dakal pung salamat kekayu ngan, at antabayanan yu pu ring katuki kung mag-tutor king MTB-MLE Grade 3, i Tutor Jap, ampo pu i Tutor Hector. Dakal pung salamat kekayu ngan. See you pu king susunud a Miyerkules. At mayap a oras pu kekayu ngan. Dakal pung salamat. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan, dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!